Atsɛɔ mi Nii Tɛtɛ Odotɔ ni ji enumɔ, La Agbafoiatsɛ. La fɛɛ ni ji Agbafoiatsɛ. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ta wɔnaa, etsɛ ji mi. Mɛni ji kusum ni akɛni bo onyiɛ nyɛ, gbaa wɔ nɔ ko yɛ kusum nifeemɔ lɛ? Awo mɛi kata ni anyɛ mɔ fɛɛ mɔ manye. Afi, afi, afi nyɛ akplɔ. Ani na wɔ. Wɔfee moomo, alɔnte di ko aka wo. Nɔ ni anuɔ, nɔ ni obi mi nɛɛ, eji ja, gbɛ ni ja. Abese Afrimi eye yɛlɛ ni etee ŋa nɔ. Eji La maŋ kusum akɛ shi, eji La maŋ kusum akɛ shi, kɛji aju oblahii, ni aju awɔtɛ, ni adu ŋmaa pɛ, esa ni on the 12 lɛ, belɛ esa ni Abese Afrimi abaaju jemawɔŋ, kɛ aju pɛ akɛ lɛ abaaya ŋa nɔ. Kɛ atswa enɔ jetsɛremɔ, ni ji Jufɔ, no ji eju abaawo ni akɛ lɛ baapo maŋ, ni akɛ lɛ baakɛshi egbɛi. Ja nakai afi ekoŋŋ dani abaafee, akɛ lɛ ji efata La maŋ taiawɔŋ lɛ. Wɔkɛ nyɛ abi yɛ fioo ni yɔɔ lɛ, makɛɛ nyɛ nii. Bianɛ La Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ shɛ. Yoo, mikɛɛ oblahii kɛ oblahii kɛ yei meji kɛ fɛɛ akɛ wɔ fɛɛ ekomefeemɔ afee wɔnɔ. Ejaakɛ kɛji wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔkɛ ŋshɛ wɔfee, kɛ wɔfee tamɔ blɔi komɛi lɛ, anyɛɛɛ aku wɔteŋ. No miikpa maŋbii fɛɛ fai, wɔfee ekome wɔkɛya afi lɛ. Nti lɛ, biɛ lɛ kome jɛ ba. Wɔkɛ be yɛ, wɔkɛ biɛ afɔ shi, ni wɔya afi lɛ. Tswa, ni omanye aba. Ele suɔŋku, mɔ fɛɛ mɔ enya he, akɛ nii eŋɔɔ, akɛ be sa nɛ, ni wɔ maŋtsɛ bɛ mli, ni wɔmiifo he, ni eba nɔ. Shi wɔ maŋtsɛ bɛ mli nɛ, akwɛ, atswa shi, afee nɔ fɛɛ nɔ eha wɔ. Ni kɛ wɔfee nɛkɛ kusum nɛɛ, ŋshɔ akɛ maŋ fɛɛ eye emuu, ni ajaje mɔ fɛɛ mɔ, oblayei kɛ oblahii fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ yaa hiɛ eha wɔ. Wɔ afi nɛɛ eŋɔɔ, wɔmiiye, wɔmiitsɛ wɔnyɛmimɛi fɛɛ ni yɔɔ ablotsiri kɛ akrowai fɛɛ akɛ aba akɛ afi nɛɛ wɔmiiye Hɔmɔwɔ jogbaŋŋ. Sɛɛ jogbaŋŋ esa, mɔ fɛɛ mɔ aba, ni wɔjaje wɔhe. Onu shishi, wɔjaje wɔhe jogbaŋŋ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nuumo. Misane ji ejwɛ, Bua Wulɔmɔ. Alɔgɔ bi alɔgɔ. Kɛ olɔgɔ mi, malɔgɔ bo. Yoo, maŋbii kɛ toibolɔi. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ efee gbi wulu kɛha Afrimi ŋa nɔyaa. Eyɛ fɛo pii. Daa ni wiemɔ pɛ ni wieɔ pɛ ji tsuishitoo kɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Kɛji Gamɛi fɛɛ wɔfee ekome, Ga-Dangme bii fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔkɔ makpa ni wɔbaabu lɛ, taflatsɛ, wɔŋɔ ko eha wɔ yɛ tsuishitoo hewɔ. Ŋmɛnɛ efee mi fɛo waa, fe daa afi, afi fɛɛ ni afeɔ. Nyɛmimɛi fɛɛ, nyɛkɛ nyɛyawo amɛ. Klɛŋklɛŋ ni miba naa waa hu ji oblahii kɛ oblayei, oblantai. Nyɛkɛ nyɛnane awo shia mli, nyɛkasea shia nii. Koni wɔsɛɛ, nyɛji bii ni awa shia nyɛ ee, nyɛyi wɔji anajianɔ. No fai miikpa nyɛ. Nyɛkasea kusum mli, koni wɔkusum mli afee. Kusum mli efeɔ bo manyo. Kɛji ole kusum mli lɛ, belɛ jeee manyo ji bo. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔba kusum lɛ yi. Nɔ ni wɔfeɔ, jeee wɔ wɔbɔ. Shi Okpeleje Mawu lɛ, lɛ ji mɔ ni bɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. No kɛ okɛ woo ha lɛ, lɛ ekɛ woo baaha bo. Nyɛhaa wɔnaa tsuishitoo wɔha wɔhe, koni wɔyi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Tswa, omanye aba. Afrimi yɛlɛ yeli nɛɛ mli lɛ, mɛni nɔ yafee srɔto ko kwraa different. Kɛ wɔbaakɛɛ, ayoo, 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 ayoo. Shi ayɛlɛ nɛkɛ ko etsɛ. Almost akɛ makɛɛ bɛ 3 years nɛ. Ayɛlɛ nɛkɛ ko etsɛ. Akɛ, kɛ makɛɛ last 3 years nɛ amɛye nɛkɛ flag fã. Shi afi nɛɛ flag efã, flag nɛɛ efã bo nɛ. Shi enɛ efee different akɛ, kɔlɔmɔ shi wom. Oya ni, ni emɔ. Eyafee srɔto ko kwraa. Wɔ afi nɛɛ kɛ wɔbaakɛɛ, be ni ayɛlɛ nɛɛ, be tsɔ naa kɛ mɔ baasɔ. Kɛ aye Afrimi yɛlɛ pɛ, be sɔ pɛ, bɔ mɔ, ebaafee nɔ kroko kwraa. Anɔkwale, ŋmɛnɛ efee srɔto ko. Ejaakɛ, bɔ ni wɔtsɔ wɔnaa gbɛ, atsi lɛ wɔ, mɛni wɔtsɔ mli atsi wɔ, atsi wɔtsɔ daa afi. Shi afi nɛɛ, eji sɔle kwraa. Sɔle nɔ ni. Sɔle nɔ ni, wɔ afi nɛɛ sɔle, sɔle kwraa. Sɔle, sɔle. Nɔ ni ma pɛ, ito mawie pɛ ji akɛ, atsɛɔ mi Kwei Fio, ni mijɛ Abese. Wɔ Abesemɛi, kɛ wɔmiifee nɔ ko, wɔmɔɔ mli jogbaŋŋ, wɔfeɔ lɛ jogbaŋŋ, kɛ wɔbɛ La mli, bɛ La yeee mli. Ni bei pii lɛ Lamɛi, kɛ amɛfee nɔ, amɛsumɔɔ ni amɛjie Abesemɛi mli. Shi bɛ Abese yɛ mli dã, ni Abese yɛ jɔɔ ewa, dani obaanyɛ okɛ Abese atswa. Kɛ ewa, onyɛɛɛ oba Abese hiɛ. Kɛkɛ migbɛi ji Nii Laryea, mijɛ Lɛshi, ni ji Nii Odue Owɔsɔwe. Jɛmɛ ji he ni mijɛ. Kɛ akɛɛ atsɛɔ Manumanu miyilɔ, mi ji Lɛshi Manumanu yilɔ. Shi mimami jɛ Abese ni ji Tumawe. Hewɔ kɛ Abese fee nɔ ko, no tsɔɔ mi akɛ bɛ mishi mitsɛmɛi asɛɛ. Miyɛ Lɛshi mli waa. Shi akɛni efee nyɛmɛi asɛɛ hewɔ, efee tamɔ obaatsake mi. Onyɛmɛi asɛɛ, obaaye fufɔ fioo yɛ jɛmɛ. Hewɔ mishiko Lɛshi. Shi nɔ ni makɛɛ akɛ shi, akɛ blema, kɛ Afrimi yaa ŋa nɔ, obaana nibii srɔtoi srɔtoi. Afi nɛɛ ji be ni mina lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ makpa nyɛmimɛi fɛɛ kɛ majiatsɛmɛi fɛɛ fai akɛ, beni wɔtee lɛ afi nɛɛ, wɔsaa afi, wɔsaa wɔya lɛ nakai nɔŋŋ. Agbɛnɛ nyɛmi ale nyɛmi, ni tsɛ ale tsɛ, tsɛ ale bi, ni bi hu ale bi tsɛ, nyɛ ale bi, bi hu ale nyɛ. Ni ekomefeemɔ aba ni wɔkɛtswa La ama shi. Beni afee kɛ atsɛ wɔ gbɛi yɛ La, ana wɔ, ni atsɛ mɛi krokomɛi gbɛi, ana wɔ fɛɛ yɛ La. Tswa ni omanye aba. Tswa omanye aba. Yao. Ika nyɛmimɛi nyɛna tsui bɛlɛ oo, shi wɔbaagba nyɛ sane, wɔbaagba nyɛ sane. Kɛji nyɛkwɛ jeŋ, kwɛ jeŋ fɛɛ, TV babaoo yɛ. Shi kɛ daa TV nɛɛ lɛ ji TV ko ni etse amɛwieɔ anɔkwale. Nyɔŋmɔ lɛ ka shi faŋŋ, nɔ ni ji teemɔ amɛjieɔ fɛɛ kɛjieɔ kpo fɛɛ, Ghana TV, ao. Obaana akɛ Ga-Dangme wiemɔ fɛɛ ekomɛi laaje. Shi kɛ daa TV nɛɛ amɛjieɔ fɛɛ kɛba, ni awie Ga wiemɔ mli fitsofitso, ni ajie mli ni ajale mli. Ejaakɛ wɔ fɛɛ Ga-Dangme nɔ wɔtswaa yɛ adafi ee, wɔtswaa yɛ adafi ee. Ni kɛ mɛɛ bo baaba ee, mɛɛ bo baaba ee, Ga-Dangme TV. Ni kɛ mɛɛ bo baaba ee, mɛɛ bo baaba ee, Ga-Dangme TV. Wɔtswaa yɛ adafi, mɛɛ bo baaba ee. Ga-Dangme TV, wɔtswaa yɛ adafi, mɛɛ bo baaba ee. Wɔtswaa yɛ adafi, mɛɛ bo baaba ee. Wɔtswaa yɛ adafi, mɛɛ bo baaba ee. Awo, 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 mɛɛ bo baaba ee. Awo, awo, mɛɛ bo baaba ee. Mɛɛ bo baaba ee. Mɛɛ bo baaba ee. Awo, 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 mɛɛ bo baaba ee. Mɛɛ bo baaba ee. Awo, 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 mɛɛ bo baaba ee. Mɛɛ bo baaba ee.